Ni makatunga yang alirei ko Pacific Timber and Hardware, Thailand Transom Shipping, therefore ki Coats, Pinco, Leola, therefore ki Vaitohi Enterprise. Te tēnā atere ke akahiat ki he kolo. Akahiat atere alatu ia hala, ki tu mau pe kai atere, ni ma atere ki he noa ala vinga maria. Te ke akata ala vinga maria. Akahiat dia tawat ki he laini mita wawa, lere i mea atere. Tu ia tau glalo o fete laini mita wanima. Keke. Keke, wifi famau. Eu naki muhuan mo famau lani auti. Pulo atere. Ake high tech call. Very sharp. Yeah. Pase te pulu ko no koni te miko ia atere, hifi whamau, pulu ala vinga maria. Reta o kei te Reta o kei te inga i uka sau. Stopu, te spasi, Topi for the shop. E se famau polo atere. Sikalam.
Lele i mai a tele pulu. Laku i me ke tau tua lele atu pasi me ke nok on ya tele. Ifi whakamau pulu ala venga maari. Ai ana ki nok on ni kapakau ko ya tele. Ke tu mau pe kai nima a tele ke no a la venga maari. Ifi whakamau. Ai au ke whalere e sialamu more pulu ia ki la venga maari. Sai pego mentoro. Luaina. Sigalamu more pulu ki atere. Ai aku lere e atere tepi whawawa vika lere e atere. Lere i mai atere a o me ke laini mita wani ma ko te whakala venga mali. Toi laku ia te pulu ki atere. Lain tau tua lere ia te whesi ia o te peo toa ti laini mita wani ma. Toi laku ia te pulu. Kai ko nokoni atere. More pulu ki la venga mali. Te que te alamu ma uia e la venga mali aku more pulu ki atere sigalamu pulu atere aku ia tu ha fege fesi lere ia te fesi ki whakatoa fesi lere ia tu mau ia e la venga mari ka ku ifi whakamau pulu atere o fetu ni laini mita woa lere ia te atere a watu ki o watu he laini mita woa tu mita hong fulu pe au ki laini tata la venga mari to lere ia te atere to mita nima pe au ki laini tata au ayo toi foi la venga mari ka to lere ia te pe huka ko ifi whakamau tatau atere aloha ke kai atere o hongfulu ki he noa a la venga mari te teo akahi atu ia atere, pataha tua hu.
Alaga kaya atere ki tahawa ki no la ngamali. Kaya te la venga to at ke la ni mita woni ma. Lele mai atere. O mai ke vai nga mali mala. Pasi atu ke fesi. Lele ia te fesi mi mea at ke la ni mita woni ma to fa ko na la venga. Ke tu ia to klaro. Te la ko i mai ke tau tua. Ata abu te tafakun na tere no lele e te be papas me pulua o me ke le kolo de lele te be vainga in blane mita wo i whakatoa ta atere. Lere ia tu turi ia tu ia he kapakau. Kai ke ko hike whamaulaini auti. Pulu a lavinga mari. Ele te be vainga I loto I te whakoeni a lavinga mari. Kolonga tuia. Mau akahia. Akahi me hapo me mita whakita hato. Lere ima wao me ke ofi me ke leni mita woua. Ke mole pulu mau ia tere to lere ia te be atere ia o atama ia wofet ke len tatao lere ia te be atere o tatao aloha ke kai atere ta fitu ki he noa pe ala venga mari Akahi atu ia tere alatu o hala.
Te teu ke aka he te pulu e lawenga maari. Ka he tuia to at ki he ofia. Ala ti a wat ke lenta ta ogol ni atere. Lele I me atere pulu. Pasha tuia. Te homo mai hafe. Lele I mai pulu wa o mai ki he tui e to ki lalo wa o mai mi ke lai ni mita wanima. Oke, pasha te pulu e atere. Lele I Lele ia te kapakau te pas me giloto fafoki me giloto te lere te timi go ya tere ha wat ke lani meta wani makoni te fakoni la venga mali pasat ke fesi second pe pasia tu ke senta lere I pe senta o tatao lo tokolo ia atere koi la papas ko alo ke kaya atere ki he ua kai ke no pe la venga mali te wata tere ke aka he pulu alwa ke kaya tere o wafa ki no a la mali abat fogo e tau ko ahni matunga I ngalere kon Pacific Timber and Hardware ki a ofe maulanga lau fare ko tope pe fo ke Thailand Transam Shipping ki a fiava ki uta kolo to preang pe ko huma e kolo me to preang pe fo ke Courts Pinco Leola pe fo ke Vaito Enterprise aka he tu la ving Lele ia tu ia atere. O watu ke ofet ke lani mita wanima. Masih mai atere pulu. Te laku ia tu ke kapakau. Lele mai kapakau mati mai ke bawa ngamali mala. Te lele mai pulu atere a mai ke dage pas mai atere a mai ke fesi second senta laku mai pe ke le kolo te lele ia te le kolo tu ia a o ti lani mita wani ma kona la venga te lele ia te pe atere te ba ve tau mai ko ala venga mali pasi pe atere me te favo te lele ia te pe le kolo kage hapoto atere ma we pulu ia e la venga mali lo kone atere to play on fama aka hi mai hele kolo koni a la venga mali a mo giloto ki he loto malai kage ko i fe fama tautea atere con no kon pulu la venga mali que tu mau pe kai wafa atere que no a la venga mali
Sigalamu pulo lavanga mali. Kaya to ife famau tu tau te ape atele. Ai ako e tepi pepe ko aka kito. Ai au whiri lavanga mali ke lau aka kito a pulu. Kako o si mateu te wate tawhakonia atele. Aka he te lawenga o au te atke laine i tauani ma i te whakpirina a lawenga maari. Ma o e lawenga maari pulu pasi mege lau tege o ife whamau o half time i taki pe atere wa whae atere ki he noa a lawenga maari. Aga tai pe whamalo ki he Pacific Timber and Hardware ki mo whima o whaka langa kotoa pe pe he whoke te Line Transcend Shipping Courts, Bingo, Leola, pepe foke Vaitohe Enterprise. Ke tuma pe ai kai ke wafa pe a we wafa ater ke no pe a lawenga maari.你希望都建議下費得。
Aba te fuga kama fulanga tonu ko ya vainga ahoni matunga ia ngalere Pacific Timber and Hardware pe foke te ilan chance shipping kama coats pe foke pingo leola pe foke Vaitohi Enterprise. Todo te time atere kilo tamala. Por nació media. Pas mama timi kon atere kilo tamala. Kay ta pala ni pe timi la venga marie te na huma kilo to ki mala. Na marie pala ni kon timi la venga ko no todo mai kilo tamala. Ifamau akahati ala venga pulu pa wat kele ni mta wo ko ni atere bere homo pulu aya ko ifamau no ko ni ko no ko ni atere mole pulu ki la venga mali o feto ne la ni mta wo ta fa ka atere Sigalamu pulu a la venga mali hulu kete pulu ke ifi fa mau tauti a la venga mali lele ya tu ya te fa va ta tele lele ya tu ya ot kele ni mita wanima tu ya to kilalo ke ifi fa mau ika ke holo mui a la venga mali fide a tele ke akakitua Aka hea tuia, ka ot ki he paunga maali e malai. Laile auti, pulu a tere.
Ifi whamau pulu atere. Tau tea ala vangamali. Te pe atere. Lele ia te pulu wao tiki laini mita wanima. Tui ia tau kilalo. Hawa te me atere toi. Laku imeki tau tua mau ia fesi. Laku imeki he kapakau. Tui ia tau kilalo. Toi laku lele te pe atere. Hawa tu ke ofia tiki laini tatao. Me tatao. Kage ko homo pulu. Ka ko ifi whamau. No koni atere pulu al Vengamali. Filia la Vengamali ke lau akaki tua. Ka aku kati ngai I whamau ai totaha me he timi koni ala Vengamali. Tau te ala Vengamali pulu a atere. Au finto mita nima pe au gelain tatao. Le ia te atere, toi mita kau lele te pe atere tatao. Aloha ke kai atere, wahiwa ki noa a la Vengamali. Mahina bute be ki pauni mama fange e timi koni a tele. Te watoni ke akafakahu. Akahe atu ia atere o hala. Ke I tuma upe kai, wahiwa atere ki he noa a la Vengamali. Akahe atu ia la venga wat ke laini mita wawo kone atere. Lele I mai atere pulu. Pasi atu ia ki he hafe. Lele I mai hafe, a umagi loto ke Vengamali malai. Toi a wat me leo kolo. Tui ia tau kilalo, a wat ini ofia tini ke laini mita wawo. Laku ia te atere ke tau tua a. Toi lele ia tuka wawa abute tafakiko. Tafakfahake. Lele ia taipe atere, lele taipe atere. A wa taipe ke laini tatao, tatao. Aloha ke kai atere ki he tolfa. Kai kei noa pe ala Vengamali.
Te te adena atele ke akahe pulu. Akahe al dia atele ala tuia o hala. He tumau pe kai tolu fa ki noa a venga mari. Akahe te la venga toa te leni mita o wanima. Lere me atere au me ki leni lo tonga mari e malai. Pasi te ka hafe. Lere ia te he huka. Te pasi te pe atere, lere te pe atere au ati ke leni mita o ka ko ifi fa mau. Tau te atere ko pasi mo. E famau si kalamo pulu a Ave Maria. Te vi famau. Tau te atere. Te Ave Maria. Akahe te Ave Maria kai ke auti kai lere i mai atere. Hau mai ni leni mita wanima te whakoia atere. Lere ia tuia he le kolo. Tu ia tōki lalo. Hau atini he Ave Maria. Te la koia te puluka kua mai tahua mai koia a mea. Hifi whamau tau te Ave Maria no koni. Te piwha waweta atere. Lere ia te atere. Hau atini leni mita wanima. Te hifi whamau kai ke holomui Ave Maria. Whiria atere ke akahi ke nau tepi. Lere ia te atere, ofi ateni ke laini mita woua. Te laku e le pulu. Kau play oni whamau. Pulu a Ave Maria. Ifi whamau, pulu a Ave Maria. Nok oni a atere. Akahe dia e la venga au ti atu ofi atu ki he waunga mali malahe pulu a la venga ke lele be vainga i he tawhakoni a atere la kuma la Ave Maria. Lele ia te la Ave Maria. La ko me ke sekeni. Lele i me sekeni. Tu ia to gilalo le ni mita wanima. Kege. Como pulu. Ai ku tate fa maua e timikana atere. Firia la venga kena waka hikitu. Ala tuia auti atu hofi atu ke laini mita woua laku e te pulu mau e la venga pulu ka ku ifi fa mau ke hanga tonu e i laini auti
pulu atere. Sikalam. Ifi fa mau, tau te atere. Pulu ala venga marie. Lere ia toi pe la venga marie. Mei mea o tu toi mita nima pe au ke len tatao. Laku ia te la venga marie ka konok oni ala venga. More pulu ke atere, play on. Laku i mege tau toa kone atere. Lere ia tu ia o mege le nimita wawua. Ia hifi whamau. Hifi whamau. Ka tengenga. Time atere. Tota hame time atere. Ai koe. Ko whiria ia la venga ki na waka ki he kolo. Ki tu mau pe kai, tolu wha ki he noa. Tatai mito hiwa ki he taha. Ki akaloia te pia ake ko ifi whamau ai pulu atere kada ki whamau ko e kweit ni mani a atere o ku wainga he ahoni mo e timi kone a la venga marie. Oi. Aka hati la venga marie I kai ke hu. Ke tu mau pe kai. Tolu wha ki he noa a la venga marie. Lele te atere ka ku ifi whamau pulu ala venga marie. Nok oni atere ka kua o teni ke tawhaki. Aini wanima a la venga marie.
Ike lele ate le out ke la ni mita wani ma ko ni ta fakon la venga. Aku wifi aku play on ni famau. Lele atu ya he tautua o to fet ke la ni mita wo ko ni ta fakon la venga. Tu ia to klalo. Aku imege he tautua. Laku ime atere. Wa ma bute tau ho mai ala venga mali. Ifi fa mau pulo atere. Tapi ia te atere pulo. Lele ia tu ya. O te mita hong fulu pe au ke len tatau. Laku ia te pege he kapakau. Kege, hau mate tau huat ko ia la venga mali. Te mita ua pe au ke len tatau. Ifi fa mau pulo atere. Te mita nima pe au ke len tatau. Tapi ia tu ia tele lele ia tu heto. Mei mi au te mita taha pe au ke len tatau. Kaike, oha te pe atere o tatau. Aloha ke kai atere tolhiva ki he noa a la venga mali. Te teu ke akata atere. Akahe te atere alatuia o hala. Ki tu mau be kai, toluhiva atere ki he noa a la venga mali. Te teu ke akata la venga. Akahi atu e la venga mali. Ha o te pulu ke tafakona atere lele ime atere. Kai la batali to lele ia tai pe wa tu ofi te le ni lo to mali e malai te lele ia te atere tu ko me pulu pase te ha fe ke fesi te la ko ia te pulu ke senta lele ia tu ia wa te le ni mita ofi te le ni mita wo te pas me pulu ke pulu pe atere. Kege, tu ia awat ke lain mita wa. Kage pasat ke fesi second senta kage homo pulu. Ya aku hifi famau pulu a mari no konya atere. Oi.
Tau te he whamau e timi kuna atere, pulu a lawenga Māria. Akai a lawenga ki toa. Akai atu ia, hao ati ke ni mita wanima. Au fiat ke waunga mali malai. Pulu a lawenga. Tolongnya te pulu. Mau ia lawenga. Keke hifi whamau. Pulu a tere. Te pi atu ia tere, lere ia tua o teni ofi atoni ke laini mita wanima. Kei lere pe a tere, tui kai ke lava tō ki lalo ofi atu ke laini mita uaua. Pasi atu ia. Lere ia atu ia huka, ofi. Kei lere pe vainga he laini mita uaua. Pasi atu ke whesi, sekeni. Lere ia te pe pasi atu ke kai ke lava pasi kai o mai tau atu koina a lawenga Māria. Kei ke ifi whamau, pulu a tere. Tau tea ia timi koini a lawenga Māria. Lere ia tu ia pasi atu ke whesi, hanga tonu atu pe whesi o tata. Aloha ke kai koina a tere o whawha. Kai kei noa pe a lawenga Māria. Kei tau whakena e koe nima koni a tere. Kei pe whoke a lawenga. Awatu ia i tunga i mangalerei a Pacific Timber and Hardware. Pe whoke Dateline, Transam Shipping, Courts, Bingo, Leola, pepe foke Vaitohi Enterprise. Akahe atu ia tere, alata, o hala. Kei tuma upe e kai. Whawha a tere ki he noa a lawenga Māria. Te rea ta lawenga Māria ki akahe te pulu ki ta whakoni a tere. Akahe atu ia a ot ki ofet ki len tatau a tere. Lere i mai a tere. Tu ia ofet tu lere atu a ot ki len imita wanima kei teke pe ki lava tuku hifu ki lalo. Tu ia ofet tu ki len baiwanga Māria malai. Laku i me ki tau tu a. Lere i me ki ta whakawhai hifo. Ki lere pe a tere. Lere pe a tere ofet ki len imita uaua ta whakalawenga. Laku i me ki tau tu a lere i atu he kapakau. Kai ke lava tari i kai lere tai pe o tatao.
aloha kia e kai a tere, ki he whahiwa, ki he noa pe a Lawenga Māori. I mahina nge pe ai ki paun mamafange e te mikone a tere. Koe aba tu fok ai vainga ko ni tu nga ye angalere ai Pacific Timber and Hardware pe fok Transship Shipping Courts Pinko Leola pe fok Vaitohi Enterprise. Te ata tere ki akahe te pulu. Akahe atu ia o hala. Kei tu mau pe kai, whahiwa a tere ki he noa a Lawenga Māori. Te teo ke akahe te Lawenga e pulu. Akahe atu ia, haa te laini mita ua. Kali me a tere, lele i me pulu haa umaki he. Awhi me ke laini mita wanima, tu ia toki lalo. Lako i me ke whesi, lele i a te whesi. Lele i a tu ua tu awhi ati ke Waiwanga Māori malai. Lako ma a tere. Lele i haa umaki laini mita wanima. Kage. Kua ife whamau. Kau te ai e timi a Lawenga ka kua o se taimi. Kua ikuna i a tere. Whahiwa ki he noa a Lawenga Māori. Kau telefoni, kau ini telefoni. Mesinnya, so itu plantakan bukan ada cepat. Mesinnya, iya, sekalian lagi. Mau mau TV. Kamu mau kesian, nanti ada kalah di mesinnya ada. Offer is only offer. You want that? Little bit.
Ke la wakakate e tau koni a timi koni a lawenga maali, grade 5, ya mo timi koni a atere. Ko kai foki na e whahiwa ia atere ki he noa a lawenga maali. Te teo mai timi koni a Tailulu, ke pefo ke timi a Takuilau. Ko e timi sinia ni a Takuilau, ke pefo ke timi ko a Tailulu, amala ke na veipa e hoatani. Ko e timi kona Takuilau te keha na o foi. Te teo ke akahi te pulu e Takuilau. Akahi atu e Takuilau. Wa ati toa ati lai ni mita woa. Kaya ifi whamau no koni a Tailulu. No koni le kolokoni a Tailulu. Toi mita hong fulu pe au ke len tata o koni a Tailulu. Takuilau. Laku ia te Takuilau. Mau ia fesi te pas fa fok meki fika valu. Lele ia te fika valu wafu ia tu toi mita nima pe au ke len tata o koni a Tailulu. Peke oma tau hoa mai koni a Tailulu. More pulu au. Akahi mai e Tailulu. Au mai giloto ki he laini mita wanima. Lele ia te Takuilau. Te pasi mai ki tua. Te fa foki at giloto e vainga. Tu ia i loto i he laini mita ua. Toki lalo. Pasat ki fesi. Laku iat ki seke ni. Lere iat ki seke ni. A watu toi mita hong fulu pe au. Au ke lenta tau. Okay. Lere pe toi mita nima. Toi mita ua. Mei tatao at Takuilau. Toi mita taha pe au ke lenta tau. Kaya hifi whamau. More pulu ki Tailulu. Aia ko poke pulu a Takuilau.
akai tailulu kitua. Akai tuia o auti ke laine mita woa. Ko usai. Ele auti pulo tailulu. Tolong mai pulu. Ma uia takuilau. Lere ia te takuilau o fia tu ni lain tatao. Toi mita hang full. Yo lak ma tau tu a mi ke senta. Lere ia te pe fesi tatao. Tatao takuilau ala ke kayo nim takuilau. Ia no tailulu. Akahe tuia e takuilau o alatu o hala. Lima atakuilau ke noa atailulu. Akahi te tailulu wa o te laini mita ua. Lere mai e takuilau. Te akahi fa hoki mai e takuilau ku wa o me vai unga mali malai. Kage o mate lere ke tuli ko takuilau. O fe tena laini mita ua ko ni a te fakona tailulu. Lere ya tai pe pasi ka ko ifi fa mau. Hangen nai ki pasi mo ai fo ile ai ko ya. Mole pulu tailulu sikalam. Itu mau pekai ni ma atai takuilau ki heno atailu. Hono ke te pulu tailulu. Pas mai ka wifi fo mau. O ka saiti a takuilau pulu tailulu. Kai mai tailulu. Ta o mai le ni mitawani ma pulu tailulu. Auti mai ke le ni mitawani ma.
Li ate pulu ma mai takulau. Lele ia tu ia takulau wa wat ke lain mita wani ma. Laku ia tu ke fikaraki. Lele ia tu wat ke lain mita wani ma. Pas ia tu ia ke kapakau. Lele ia te kapakau wof ia tu ni ke lain mita wa. Okay, ko hike fa maulene auti. Pulu atai lulu. Ma wati takuilau lain auti. Lere iat. Tog lalo lain mita wa. Lere iat ya watu te mita ho fulu pe au lain tata au ni tafakitai lulu. Ele hifu fa mau. Kau te atai lulu. Te mita nima pe au lain tata au ni a tai lulu. Lere iat te pe fa wa lere iat ya takuilau. Me of te mita ta pe au lain tata. Lagu imai ke fesi second. Lele ia te second ni me ya ot ke lani tatau ko wa ma tau ho mai ko atai lulu. Te lagu ia te ke ife fa mau pasimu. We. Katak. Awasai te mi ko na atai lulu pulu takuilau. Lele ia te ofet ke lani tatau. Tege. Me ya ot ke lain tatau katawa takuilau tatau takuilau ala ke kaya takuilau hongo fulu ki he noa a tailulu Tideu akahete pulu takuilau. Akahetui ohala te tu mau pe kai ho fulu takuilau ke noa atai lulu. Sai pe. Jadi ke akahete tai lulu pulu. Akahete tai lulu wa ot ki lo ni mita wa tafakoni atakulau. Lele imai takulau. Ha o mai ni mita wa ni ma. Aku ia ki ke kolo akahemere kolo sa stauni ki ya. Ke ni maka ku wifi fa mau tau te tai lulu. Oversight. Pulu atakulau. Filia takulau kena oka kitua. Akahia tu ya auti atu ki he lain ni mita. Ofi mai ki he rawonga mali e malai. Pulu takulau.
Li te problema ti ma wi ta kilo. Lere ia toi pe. Pa si oma te tifeni at ko ia tai lulu. Keke. Pa se te pulu mo le pulu. E wi fa mau pulu ta kilo. Te pia to ni me va una mali malaya. Ia te lere ia te kabila tu ia to claro ten que la ni mita wani ma to la ku ia te ta fa hi fo ma we fe si que lere be fe si tu i claro to claro que ki fa ka to e ka pa ka que ko i fa ma u pula la ta kilo que hongo fulu pe a kakulau ki he no a tailolo. Aka hea tuia auti atu ke laini mita woa. I he ta whakoni a tailolo. Ifi fa mau, tau tea e te migoni a takulau. Tepi ia tu e tailolo. Lere ia tu wa te kelai ni mita wani ma. Pasi mai e tau tua au ni te migoni a tailolo. Lere i mai a hau tu i kai ke lava tō. Kato e lako i whawhoki atu he teke auti, ako hike ni mai whamau, play on, laku ia te hawat ke whesi. Toi toki lalo, ka ku pulu a tai lulu tau tea whamau e timi koni a tahui lau ko e wasai. Whiria e tai lulu ke aka kitu, aka he mai o out. I he laine mita wanima. Talongi atu ia mau ia e tailolo. Lere ia te peo. Hawhi ati ke laini mita waua. Te lako i whawhaku miki loto. Tege, wama te tauhua ati ke takui lau. Lako ia te hawhi kai ke mau ia whesi. Wama te tauhua ati ke a mea takui lau. Kako iwhi whamau. Ia nai nok on ni te migoni a tailolo, pulu a takuilau. I taime auti ai, wiki whatamaki hoko i loto mala. Kau tanga tokoto e taha e kau wainga. Me te migoni a tailolo. Eke. Hoko te wainga. Pulu ai te migoni a takuilau. Sigalam. Kei tu mau pe kai hongo fulu a takuilau ki he no a tailulu. Lako te tau toa ko ia te migoni a takuilau. Te pasi whawhak me ki ta whakwahi fo.
lele atu he kapakau tu lele atu pe kapakau wa o te laine mita wo ko ni te whaka tailulu laku ia tu ki hes huka lele atu huka to glalo te laku ia te whakahi fo ma o fesi lele hanga tona te fesi tu ia to glalo to mita hang full pe au ke len tatau te laku I whawhaku mai ki kapakau te pāpasi pe timi koni ofe tu toi mita nima pe au ke len tatau koni tailulu eke ko mole pulu play on he whamau mau mai he te whakoni tailulu laku mai akahi mai sas tauni kai ke aia knock on ai timi koni ife whamau tau te timi koni takuilau koni knock on pulu a tailulu ko e tuhono raki fogen ke hongo fulu pe takuilau kai noa a tailulu no ke te pulu he timi kone tailulu pasi atu ke hele kolo kage hapoto le kolo ofe te len tatao te lele I mai kage au mai ke kau ke vainga peni len tatao kage ofe mai ni akahi mai he timi kona tailulu wa o mai ke leni mita wa te fafoki atu hele kolo koni lele I atu hele kolo o te toi mita hong full pe au ke len tatao tu I mai to glalo te hu atu ko hange more pulu ko ku ifi whamau pulu atu tailulu ko e poke pulu ai timi koni takuilau akahi mai e tailulu kai ke auti kai ma o te hele kolo he kapakau kada te lele e te kapakau wa ati ke laine mita wani ma kai ke lava tari te lele e te auti ke he waiwanga te akahi atu whakato homa tau hoa tuke timi kona amea takuilau te lele te peo mai pulu toi mita hanga fulu pe au ke laine tatau lele tai pea whikaraki tu ia toki lalo toi mita ua pe au ke laine tatau koni a tailulu to huno ke tai pe I tatao o ifi whamau tatao a takuilau aloha ke kai a takuilau tahanima I he noa a tailulu Avata be whamalo ki he Pacific Timber and Hardware Transam Shipping pe foke Courts Pingo Leola pe he foke Vaitohi Enterprise ke lava ke whamafola tu ai vainga o ahoni he waha koni o takuilau pe mo tailulu timi sinia akahe atu e takuilau ala te pulu o hala o hu kada aloha ke kai a takuilau taha fitu ki he noa a tailulu Teu ke a kata tailulu
Aka hea te pulu e tailulu. Tali mai hele kolo. Lele mai takulau. Ke aka fa fo mai pulu wa mo ke laini mitawani ma. Ke ko hike fa maulani auti mai ki he. Ofi mai ki vai onga mali malai. Pulu a tailulu. Pulu ma mai tailulu. Lele ke mo le pulu ma o takulau. Lele ia te takulau. Wa ti laini mita wo. Pasi tu ke fesi. Laku ia tu ke sekeni. Te pasi te pe senta. Lele ia te senta. Ofi tu laini te pas pa fok me ke sekeni ta tau loto kolo. Senta ko ia tim ko takulau. Aloha ke kai kona takulau, ua tolu, ua kataki, ki he noa ua ki he noa tailulu. Te ke aka he te pulu, he timi koni a takulau. Aka he tui e takulau o hu. Aloha ke kai o wafa ki he noa a tailulu. Timi whakone a takulau o te kia hanau foi. Pefo ke timi auria hona, mo timi koni a tere. Pefo ke timi atoloa. Aka he te tailulu. Ma umai pulu kai ke tu ia no oni timi koni a takulau. Laku me pulu ke fesi, se keni. Lele ia tu kai ke lava halere. Ka ko ifa mau pulu a tailulu. No oni timi koni a takulau. Sikalama pulu a tailulu. Huo sikalamo. Ono ke te pulu. Nako i mai he timi e fe hafe. Pasi fa fo ke te kilota. Lere ia tai peo. Tu si ia tai peo to ta kon fika le kolo. Tu ia to mita e te mita ho fulu pe au ke lenta tao ko ia takulau. Kake. Ko e fa mau hangele ki no kon ia tailul. Ai pulu a takulau. Sikalam, pulu takulau. Kei tu mau pe kai wafa a takulau ki he noa a tailulu. Kika, nengi telefoni ke tu.
Kaya fifa mau bunga tau te sikalamu ki pulu pe a takuilau. Kaya fifa mau mori pulu ki tailu. Lere ia tu ia he fika tahau no. Lere ia tu ia toi mita hangfulu. Ko doi fifa mau toi fafoki mai e vainga ki e mita uaua. Toi mita uaua pe au ki ele intata koe ni a takuilau. Aia koe akai e tailulu ai pulu ki he kolo. Jadi akan hati tailulu, akan hati ya ohu. Alaki akan ya tailulu, otolu ki wafa a takuilau. Wafa a takuilau ki tolu a tailulu. Teke, hoko te vainga pulu a tailulu. Akahi mai e tailulu wa umu ki he kui fifa mau, tau te a timikoni a takuilau, hai teko, kalipatu tamak. Ai a pulu a tailulu. Koe kai wafa ki tolu a timikoni a tailulu. Fila tailulu ke aka kitua akahi mai a umagela ni mita walima i he tafaki peko ni a tailulu. Pulu a tailulu li imaya ako fifa mau pulu a auti ako fifa mau pulu a takuilau nok onni timi ko ni a tailulu. Sigalamu pulu e timi ko ni a takuilau. Kono ke te pulu. Lere ia te fika hi hafe. Ku ia tokila lo ma te ke tailulu laku ia te fesi. Sekeni. Laku ia te peke sentato alo peke kapakau. Lere ia te kapakau me ia te le ntatao. Ke ki frato lere tai pe atakuilau mau e pulu. Ai anga aka whakatoa dai peo te lere dai peo takuilau o mau e pulu o ta tao e pehelo tokolo. Aloha ke kai koni a takuilau o wahiva ki he tolu a tailulu. Di tahun bawah ini hari punaya Koristonga di under 17. Kalau kayak Koristonga bermoe Koristonga dengan Marie, karena punaya di under 17 Koristonga berfahiba di Noah. Di tahun bawah kayak Koristonga Kuilau, bermoe Koristonga Lulu. Luna mata kayak Koristonga Kuilau di Wahiba, di tahun kalau kayak apa hulu. Aka he te takuilau, aloha ke kai ki he tolu taha, ki he tolu. Koe lava kakato ia
Ko lava ka kato ia e tu honoraki. Ai ko mauaki i tau whikaua i anda 18 o e auri. I tau kasete e whitauaki ai ai ako maunga i ahona kama ako maunga i tonga. Pe tongi rei pā i tau lahi a ahoni ai whanau ka mi he wāka koua Kei tuma kai tolo taha atau kuilau ke tolo atai lolo. Kung alaw po di mato at alpanaw ito kami, sumuto ko kami, hindi naman yung mga kifalwa, herahon, ikaw mafamoon, kaya dito ay taufanaw. Kung alaw at naulo ko kami, kung nautubo kami niya ako, kaya matapa, kung lahiya kaya komiti, yung kami ay taufeo hiwafe, wataha. Famalo te peki he PTH, pe foki he Dateline Transcend Shipping, Courts, Bingo, Leola, kai pe foki ke vai tohi enterprise ye angale rei kana sponsor e tau ko ia a holi palava ke fa ha tonu tu ia e atape melia yo no te mai we tau fa nau tau mata to ke te vai va na kan kare ke lo ya ka wasa hai tau te ia e fa nau hala fono hai me mawa na mo i ta hai para te be fa malo ke te na tolu na lava mai ke pa ki te fai va fa malo la ya te na lava ke mo na tolu mai sio ke tau ko ia ko vai nga ko e fa no
tu hono wa ke taki pe a takuilau ko tolu taha ke tolu de te ke aka he te pulu e tailulu aka he te takuilau to at ke laini mita wa lere i mai e takuilau a magela ni mita wa te fafoke te ki he leo kolo akahi mai a ha oi pe o auti mai ki he me auti mai ki halfway ka te ma wa dia e tailul lere ia te pulu i loto ni e mita hango fulu mo e vai wonga mali malai halfway Pasi atuia ka ko tope ki mui ke lokoni ko ke play on pe pulu atai lulu pasi atuia ke tafakfahi hahake te fafoki me ke tafakfahi fo lere ia atuia to glalo te lako me ke fesi lere ia te fesi a wat ke ofet ke laini mita hong fulu tafakoni a Mole pulu, que le pega a Taylor. Hadi que la inimita un follow. Dife famau, taute a takuilau, pulu a Taylor. Pulu a tailulu aka ki kolo a mita un fulu mo blaini mita wa ke tu mau be kai tolu taha takuilau ke tolu a tailulu a kai de tailulu i kai ke hu kai tali i mai eta lere e te takuilau wa o bofet ke laini mita wa tu ia to klaro de lere ia tu kai ke o ba o pulu e tailulu play on le la te pe te mita o fulu pe ke laini tatao pasi mai lere ia te forward lere ia te pe ka ke yoma pe tali me kone a takuilau e ko ife fa mau ai ana nok oni a takuilau pulu a tailulu Sigalamo pulu a tailulu ke itu mau pe kai tolu taha a takuilau ki he tolu a tailulu Ono ke te pulu lere ia tu ia he Figavalo tu ia to glalo lere ia te timi kon a tailulu to mita ho fulu pe au ke lain tatao take o mai tau at ko ina takuilau o te fafoki te takuilau o ke lain mita wo lere ia te whikataha ka wifi whamau tau te timi koni a takuilau pulu a tailulu
Lere ia tuia e tai lulu. Te mita hama fulu pe au ke lain tatao. Pasi mai e ke fika fitu. Lere ia te fika fitu te mate pe fitu tatao. Te mita nima. Te mita nima pe au ke lain tatao ta kuilau. Lere ia te pulu mole hom lere ia homa pulu. Ka ko fafak mai fa mau tau te atimi ko na ta kuilau. Pulu atai lulu. Pasi wala ka tu ke fesi. Take ko homa pulu nok oni ai timi ko ni a tai lulu. Ai ko vai ngani loto ia mita wo he tafaki a takuilau. Ifa mau sigalam. Pasia te pulu akahi mai a here kolo. Ta kuilau wa o mai ge ofi mai ge wa wanga mari malaya. To lere ia to he. Out ge fafogia de tai lulu wa ge laini mita wo. Te pasi mai a o mai ge fica senta. Ha o pege kapakau. Lere ia de kapakau. Wo mata ho ko ya me to mita ni ma pe o ge lain tata o ni ata kuilau. Lere ia tu he timi kone a tai lulu. Toi mita ni ma pe au ke lain tata o koni a takuilau. Toi hu ia tu ke he ukaka tu ia hamo pulu. Kage koi fa mau ke pulu pe a tai lulu. Ke pulu pe a tai lulu. Tepi a tai lulu.
Mate mana mate ka. Iyo. Kopeo. Kopeo ku on ya. Inga kopeo ku on tu kema. Hey, ai waya mai ka. Ika, ini sama tu. Ini sama tu. Ini. Ahora que se pudo de Nadao, para retal, Taupa, de Gelauke, para Pahudu. Karena boleh tahu ini tahu apa tahu tahu. Yes, low, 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 low.
Jadi wesang ni tu kena suka. Sampai kena. Oh ni kena apa sih ni kena. Jadi dia mula ada tu. Ada mai su. Nhiều cú đèo cầu rồi chị. Yes. Да, нет, нет. Để cơ quan là có lớp của sao mình
motifnya ini. Kamu mau bawa? Ya? Kamu mau bawa? Ini tadi bukan lagi. Kamu pada tahu gitu. Coba. Iya. No, ese es bueno. Tapi aku nggak tahu sama sama. Kita apa ngomong itu? Kita apa ngomong itu? Dia ya sih. Ini ini. Itu mau pasti main. Iya. Oke, Tahu lagi. Oh, ada yang itu. Ada yang itu. Oh. Ada yang itu. Puede, ok.
Kuilau dengan datang alagai kai panufu mata Kuilau gaya bahu kemarin mau di Rokokolo pada benar-benar kalpia. Kalau dia tahu dia kalau dia di itu anak dia mau dia nak. Melama ya tahu bahwa tahu yang Krista Kuilau anak kayu Krista Kuilau panufu matol itu kayak Krista dulu. Pemalau fana malau bergatinya ya buat kita di fana mono mau dari Krista Kuilau mau berarti kalau mana ko kilo kawatonga upai di kalapi Krista Kuilau ini pun bapak dia hati yang mau uang dia ini saya ke bapak buat ada kita hati yang mau uang dia wow. Misi ibu kita baru, aku malu mau dia enak, aku malu mau toma. Udah pegang malu mau toma di coach, mulai gua mereka namari, kemarin dari misi. Jadi yang kemarin atoma, pokoknya Maya yang di Pole, Simon de Leone, Kapten dia, Yura Laftan, kami di final, kaya si Riu, siapa si Bainkolo, Akuila Takataka, soalnya Tupola, Steven Silakibai, Evita Miglala, Paisi Atuaku. Lehu itu yang maka loseri tangkau tu itu pula kamu kimote itu kita pada pagi ini kita mau bisa melakukan soal soal dari siang nafsu kita awal sudah final mau tete koni tuan hari malam makan di Palau kadang-kadang kami mai prestasi tim yang mau Maria Kota. Itu bukan Maria Kota. Iya. Lot malah. Jadi saya malu Maria Kota, Maria
Paula Manakofua, Mario Adawao, Korean Sekona, William Hifo, Nicolas Tutia, Siometoa, Costa Latu, Andrew Paratua, Dominico Mau, George Paafua, Gideon Bea, Samuel Paulo, Sione Pangai, Samuel Kakau Fatu, Poasika, Mau Milani, Fili de Apoto, Manu Koetau, Pustu Pou, Frederick Hainano, Sioi Maile, Pelioni de Auri, de Mosami Moseo. Una doble, no fue la como una viajona y vaina tal base de la hoy. Que se habla de la malo toma. Cuando me voy para botar cari, para botar feo, digo que va a hacer guataja. Hoy voy a llegar aquí y tú voy para tocar. Era lo que estaba aquí, vamos a llegar a cantar. Kalau saya lagi, atau lupa di malam di para final, di WG semifinal. Kalau saya tu kalau saya di tahun. This is 1 2. Mic check 1 2. Mic check 1 2. Jadi ada tim igoni tonga hai kai ke ko hike fa maula ni auti loto ni e la ni mita wo wa ma mita ho fu pulwa tonga hai ke ko fa mau tau te tim igoni alia hona kai sikalam abata pe ko fa mo le ki ma fa technical kon la hoko ko ki lea ke maika ke hoko ifi fa mau ke pulu pe a tonga hai.
mau ia lia hona pase te peke fesi second lele te second ni te pase te peke fika fitu lele ia tu a o te lani mitawo de fa fok magi fika valu lele ia te peke fika ona kege pui ia toglalo pase tu hafe lele ia tu forward ke no fo bene vai nga ilo to hemita wo okay lele ia tu pe ke matet pe ke tafa ke mita wo au ma tu pe ta ho mai ko timi ko ni tonga hai wifi fa mau tau te timi ko na tonga hai Maria ko ana mo pe mai e ta pa malae ko ya mata po e na ko ya o ma to ko i buan na ma to ta ngau pe ke aka himaya ile na mu gela ni mita honfulu ya o gela ni tata ko ni o ta fa ko o tonga hai ma wali hana pulu ka ko ife fa mau no koni ai timi koni ai hana Salamo. Tega ia dia hona ma tu. Lere ia tu cavalo, pas que hafe. Pesi, fica tawa lere ia. Ha wa tu to mita ni ma pe au gelen tata ko ni alto hai. Kage ka go ifi fa mau. Ka te te mi ko ni alto hai. To pe ni mita hon fulu pe au gelen tata ko ni alto hai. Ai ko filia dia hana ke aka ke ko. Aka hata dia hana pulu aka dia tu ya hu alo ke aka ya tolu ki he no atonga tolu ye no ko malu na ko toma ko homo ni se ke ko ni mai ko kita ta o be ni to bi me aba ki ko ma aka he te tonga hai a o te hele ni mita hon fulu ko ni e te faki a dia hona lere i mai e fika walu tu i e to claro o maru ma dia hona no pe maru ma tonga leo hi o tau ni o fe to tuan ba i pe to pe o ti me o ke na ulumia tôi nói là ngày đi nó school kia là cả cô to nó nói ngày đi mình phải cái bên kia nó có mắt này nó sẽ ở kia nó rồi aka hi mai dia hona mai ke halfway lere ia tu ma wa te de kolo lere ia
punya hawat ke lain mita ho fu le to lain mita wo Okinawa ia e na mei pā i e kaulahi i ahau. Ange me ka whahoa na whare ni nai rangi. Osi koe ai kakai ua. Tika ua ki ka po tika ua te na taritari ki na ua. Ka kuata e tōru whaa ki ma moiono. E na o toki rama ko ko wheo ko timi. E na rama ake e semi-final ka mo ua ki ka po ua. Pasi ata kaku hiki e laini whamau laini auti pulu alia ila toi laini mita honga fulu mai pulu ma hana kana e nokoni ka wifi whamau ka utea te mikoni a ria hana nokoni Kamu pulu al tongahai aku imaya ke fesi hawa pike seke ni te fogi me pe fesi lele me pulu hawa te wofia te laini mita piloto laini mita wo me mita ang pulu peke ko to ya ifi fa mau no kon tongahai ia sikalamu i loto i laini mita wo mita hang folo ia kate whamau e timi gana ria hona sikalamu pulu atonga hai tapi ia tu e tonga hai lele ia te pulu wa o tiki loto i laini mita wawa me mita hau fulu kui ia toki lalo toi laku i whawak maki tau tua a ma oi whesi lele ia tu kui okay, bore pulu mau ia hona lere i mai ia hona pulu. Tau mai ni halfway. Taku ia te halfway. Lere ia te pe. Tau wat ki lotona mali e malai. Ke pulu ka ia hona. Playon be fama yang telefon utama itu kalau wifi fama itu malah mewaki tim guna dia hona kau dia fama tim guna dia hona itu mau pakai tolong dia hona kai no atong hai kata maya o auto to mita hang fulu ka ke lain mita ka o fulu ka mahai
Tamaria pita honi, tiki dah tata. Kami tek kata tengah hai. Toi mita ni mape au kelain tata. Koma buta tahu mai ko timi ko ni dia hona. Okay, take for wet ya tapi timi ko tengah hai. Okay, toi mita au ape au kelain tata. Okay, malu abu pe tifeni mai timi ko ni dia hona. Oh, toi mita tahu ape au kelain tata. Take pe tengah hai. Laku me kita tua lere ia te so kalau mu te si more pulu di hana tapi isi fama ke pulu pe atonga hai oba site te mi koni aria hona to mi ta nimba pe au ke lenta ta ko tepi pe ka lere ni lenta ta ki lere ia te mi ko me au ke lenta ta ko ke puke pe dia hona Kaya hormon mai banyak ke mita lima. Ayo ke pulu pe tengah hai segala. Tamaria pute honi, ria hona ko va ria hona pa mo timi ko ya tengah hai anta 80. Que es calamo dice formado teniendo aquí con lo que es calamo que pulu pe tong hai que tu ma pe kai tolu ya hona ki no tong hai Tapi setapo. Oke, holo sikalamu ke pulu pe tong hai lo que te pulu que malas de que me coya timi sikalamu kuna ya hona ko hiki famau tau te timi kuna aria hona pulu pulu tonga hai ko te oho pe ke lenta tao tu mai toi mita ua pe ke lenta tao okay te ke papo te tai pe timi kuna tonga hai la ko me ke tau lere ia tua o ke fesi lere he fesi pasa ke sekeni lele te fesi alwa te kita pea ke lenta tao Peke, ko oho tai pea tonga hai o tata ika kada komo. Okay, favor me peke mlene mitani ma. Favor me geleni mitani ma pulu tonga hai sikalam. No que te pulu kaku more que haría que hona lere media hona ka tali ate tere te paklain tatao kaku kufi famau tau te atin que naria hona
Ai aku romui mai mita nima. Ko sigalamo pulu a tonga hai. Hono ke te pulu lere ia tu fika valu. Lere ia tu valu me mia ke holmu me pe ke tuma upe helani mita nima. Te laku i me ke tau tua a. Ha o pe ke senta ka wo me tau me ka tonga hai. Ha o mai ni fo te fo me va inga ke helani mita wo. Ka ko i fa ma o tau te ti me tonga hai. Pulu a dia hon. Hono ke te pulu elia hona. Pasha tu ki he fesi. Lere i mai he fesi. Lere i mai pe fesi. Ya o me geleni mita wo. Pe aka he pulu. Ha o me giloto ke te paki a tonga hai. Ka ko mai o lere te kuia e fesi a tonga elia hona. Peke ko si ya o te tima elia hona ya ki te paki a tonga hai. Ege, ifi fa mau pulu a tonga hai, ka te timi koni a tonga hai. Ia hona kata. Aka he dia mau mai timi a kege auti ka mau mai timi a ia hona. Ele mai au mai diloto ke laini mita hon fulu. Ko ifi fa mau laini auti, ko hike fa mau laini auti. Pulu atonga hai. Bia mamo pulu atonga hai. Aku me pulu. Mau ia dia hona. Te ke te pe dia hona. I loto ni lai limita hon fulu. Aku me ke fesi. Ha o pe ke fiata tolu saku. Homo pulu. Te mau pe ka pakau kuna dia hona. Ele ia tu ia. Woma ta ho pe timi go. Ka pasi mu. Ke pulu atonga hai, ke lere pe vai nga. E ifi fa mau, te fa fok me vai nga kumui, kume le. Ki mamalawa te timi kona atonga hai, pulu ali hon. Maria pete tau kone ahoni, ke tu mau pe akai, tolu ali hona ki e noa a tonga hai. Tau taimi, mi te tolu pe hako to tonu ai tolu. Aka he tu e ria hana pulu au te atu I loto I e laini mita wo wa mita hon fulu. I te pulu ko mau e tonga hai. Teke auti. Hofi mani ke laini auti. Teke pe tonga hai. I te fesi. Lere I te fesi. Mau mai he sekeni. Lere mai kati mai a mai ke laini loto laini mita wo mita hon fulu.
Okay, puke pe tona hai pulu. Laku ia te kere o kolo akahi mai a o mai ki he. Auti mai, tau te whahoke mea ki he laini mita waua. Whahoke vai ngā ki he laini mita waua kata. Kaya lere e dio tonga hai, ma oi pulu. Akahi mai here kolo. Tataha mai pulu a o mai ki he laini ki he halfway. Lere e dio tonga hai. We e ria hona kata. Lere e dio ka ku te pulu ka. Te kei mai ke lani au tika wifi whamau pulu a tonga hai. Ai ana e mokoni e tini a tia hana. Ki taimau te ai ki ai ki problema wha isina. Ki taha ka wainga koni I tonga hai. Whamau e taha timi gani a tia hona. Kake hifi whamau pulu a pulu a tonga hai. Ai a koe hai tekolo. Akahi mai e tonga hai o a mai ki loto ki e ni mita hangu fulu. Na o tonga hai e ria hona. Laku ia te pike pesi, ala te pike se ke ni, lere ia te pike senta. Na o ki loto ki la ni mita hangu fulu. Lere ia te peria hona, o ki kapokau. Tu o mai tahua mai ko tonga hai. Peke, te whafoki mai ki loto ki e loto malae. Kei ma upe tonga hai e ria hona ai pulu. Lere ia tu tui ia tu ia pika tahua. Kai ke lere wau ki e ni mita ua. Hifi whamau pas mua a te migani a ia hona. Hifi whamau si ka lamo pulu e te migani a tonga hai.
FIFA mau. Jadi lebih dong hai. Kari mai timi goni iloto I lain mita wawam mita hofulu. Akah ya tu FSI. Alo te pulu. To tu ke lain ofet ke lain mita wawa. Tafakuna tong hai. Ya hona. Jadi imai dia hona pulu. Tak mai ke lain mita hofulu. FIFA mau que time out lagi falta mais que roupa que tá com a inga com ni time área na fica riva hafe que tu mau pe kai que tolu pe ali hana que no pe atoma hai mau sekalama pulu ali hana Poti behai. ¿Qué onda?
Jadi lawa kakato ya ko kawa di tau pasi ke hobi ya ba balu mari ahona balu balu toma o ke ika kiai i papa to ikai ya balu mari ahona ko tolu i no a balu balu toma kau tu ibe kau tu mama ta ke vai na to e balu mama ta i toma kaosi o ko ai tau pasi ke ahona. Atane fra malo ki he kau sponsor kau tahun sponsor lava ki he fra hokata e atau kasi te ahoni aia oku ata fra malo ke Pacific Timber and Hardware T-Line Transit Shipping Ports Bingo Leola me he fo ki he vai tohi Enterprises.
Ko eu ata pe whakamalo ke tau ka sponsor ke Pacific Timber and Hardware for all your building supplies. Mo me mai ki he Pacific Timber and Hardware daylight transit shipping, all your shipping needs. E lava mao ia me he daylight transit shipping. Codes ki hao printing, hao receipt o kautaha fe mau ke design mo print o lava lele ia i he codes. Pefo ke pingo ko hao uwewe lalahi. Ko e kautaha ko ni o kuna mao ai tafaki ko ke veve lalahi ka pau fai ngata ke ka hame alele o kuai ena u pini ke hetana ke ka hoveve pe toki tenau toi alupe o teriva o ave ai veve ko ia pe mo leiola pe fo ke leiola ko fe ma o me a ofa pe fo ke ka ba malo hi ma ko ai mo o kaloni original ma mo leiola duty free ia pe fo ke he ngahi fra mea fra tonga ke he mea fra fefini fra tangata ma ko to he leiola pe ke vai to enterprises mo na o service ke me alele konga me alele na lava o to me alele me muli me siapani pe fo ko no ngahi me alele to ho me alele ka ko mau o lava lele ia he vai to enterprises. Te watu ngotimi, te wen ke tu honoa, ke kaki pe aria hona, ko tolu ki he noa a tonga hai. Tau maria o putoen. Hia tu ia hona pulu ma o tu ke helani mita wa lere i me tonga hai ka o mo loto ke helani mita ho fulu teke me pe a tonga hai tifi from mau ke pulu a tonga hai pulu a ia hona fili ai ria hona ke aka ki tu o ke leine auti. Aka he tuia auti laini mita woua. Pulu ria hona. Kuna ia mau e pulu e ria hona, lere ia tuia pasat ke whesi, lere ia tuia. Wama ta hua mai koe nei time tonga hai. Te laku ia tuia, te. Hu ia te pe whika ua. Wawe uri pe ta hua mai koe time koe nei tonga hai. Pasat ke fesi, ala te pe pas falakat ke senta. Sa woma api te tahua ti ko timi goni tonga hai. Tifi fa mau pula tonga hai. Tau te timi goni lia hona. Te pe fa va te timi goni tonga hai. Tu kari mai ke play advantage timi goni tonga hai. Au, tifi fa mau. Awa sai te timi goni ia ona pulu atonga hai. Te wai ki aka hea ki tua. Aka hea tuia.
au te atu I loto I he laini mita wawama mita honfu. Play advantage itu mungkin tengah hai, pulau tengah hai, tapi tu ya tengah hai lere ya, kopi tu ni kalau ini minta wawa. Laku megi fesi, lere yang atau nanti fesi, tarik toglal. Play advantage itu ya honi. Lak fa ba be mai tin kina dia hona le mai dia hona le men dia lain minta hafu doi ya to glal ti la flak hifi fa mau rakino oni kabu pulu oni timikoni alia hona eu não vou achar dele. Itu mah pikai tolu ali hana kai noa atonga hai. Tahu kini under 18. Ifi mau ayo ke pulu pe atau ngahai sikalam Kalamo ifi fa mau jata fi fa mau ai sikalamo ke pulu pe atong hai ya tu ya fancy kon ni atimi atong hai to ade kala ni mita hang fulu dere mai ya hang woma lele ke atimi kon atong hai apa sih kau kalau pas kau ya kau woma ke loto beni lain ni mita woma mita hang fulu Himaya he face atimi alia hona o mai ni laini mita loto laini mita wo mita fu lele imain he le polo lele mai laini mita fu tu to glar la fu imaya he hafe lele mai pege mita fu o mai ta ho ke timi kana alia hona himaya he polo Rahmele koloa mo laini mita hanga fulu ko ni e tafaki dia hona lele ia dia hona pasi hala lele tu kui o mate lele tu e to wifi famau tau tea timi goni
tonga hai ai ko oversight aka happy ya hon alia o vai he fa ki mai he famau e vainga ki piloto ki malai Sikalambo pulu a tongai laku ia tu ke fe si aka ia tu ya ha wat ke lain piloto lain mita wa te aka fa fo ki mai dia hol okay kai ga mai ke ka knock on le dimu na dia hol ai ko ifu fa mau no kon ni timi ko ya dia hol ki time la ve ai ifu fa mau ki Ora ki fauli resi wa ni matahafa Bapak ke fana mai pa mo mo ki wei ya no sa de visini ai ata dale ku tau ibui ya ke koe na usi fono ma de na ko ya ki aka ya tu ya wa ni matahafa fauli wat kiloto auti mai ki loto lain mita wo ma mita kage yefe fa mau pulo ali hon si wa no ni matahafa talte fa mau timi ko ni tonga hai kai ki hanga tonu e to lain out ya dia hol na lere i mai pulo tu ia to glalo lain mita ho fulu to laku ia tu ki fikoraki ke wi fe fa mau ko ka tiengenga ta hati mi kani tonga hai aka mai area hona auti mai ki he iloto i he laini mita wa mo mita ho fulu kolonga te pulu ma uia area hona wa mata hua mai ko timi ko ni tonga hai ifi fa mau ko ke ma ba he ta he okay te fa wa ba te area hona dere ia taipe me yo fet ke leni ko fa mau pulu area hona kata pulu tonga hai
ki ka pai nu. Ka ina ga na pai. Aga mai e tonga hai o. Tolong ya tu ya tonga hai, mak pulu tonga hai. Kau si famau ki pa tolo. Pulu ari ahon. Sekalam iloto ni lain bita wa lain bita ho fulu ia tafakoni a tonga hai lukia te fulu laku ia tu ya kau ku omoto ma ui he hafi koni a tonga hai lere ima yo ma ge me halfway to lere ima he timi koni a o auti ki fa mau leni auti ka ku wifi fa mau te foki ke taute a koni e la ine mita hango fulu atonga hai sikalamu kei toma pekai tolu a Rihanna ki noa atonga hai. Sai be. Kita ngade, lemate. Tadi ia tu ya tiga balu. Tadi mai dia hon. Okey, akah ya te puluh fikata hawa. Tonga haya awat ki lain limita wa. Tadi mai dia hon. Pas mai ke pakau. Tu o mate tau. O mate timi kan tau timi tonga haya. Ko ni fa mau leon tak more pugi tonga hai laku ia tu ke fesi ala tu ke senta kapau mau ia kapau lere ia tai pe wa o te lain mi ta wa o ba tu ai to mi ta hama fu ga ke lain ta tao ke mau pu tonga hai pu okay, if from out tau kia tu mungkin dia hona. Pulu tonga hai, tu apa beta tonga hai, lere ya ta tonga hai. Me mia to mita ni ma ta tau tonga hai. Ta tau tonga hai, ora ke kaya tonga hai o nima ki he tolu dia hona. Ahla ya kana tonga. Jadi ya kalau shopping itu masih kayak ini. Tolu ya. Kembali ke ini. Untuk semua ada tahu ya, tahu kasih tu ahli. Ayah orang kaya tonga hai o lima ki tolu. Ya ona. Amana ki fogeni ke osipe ni pe hokumai ai timi koni atolo pe foke timi a atere ihe under 18 akah ya tu ya tonga hai o hu ala ke kai o fitu
atonga hai ki he tolu a ia hona. Ora dele ia ka pahu, ua me kai, ni mai mo mau ma tonga, tola ka mau ka. Ma o mai ia i he Tere i mai tonga hai, ia o magi loto ki halaini mita ua mo mita ngafulu. Tere i mai Ifi whakamau, tau te atingoni a ia hona. Tau te whawawave kau koutou e ifi whakamau, kei holo mui wave timikoni a ia hona. A o mai ki halaini mita ngafulu. Tere i mai a o magi halfway. Toi laku ia ke fesi pe mai ke huka tu to gilalo ka woma te support ia te tingo ni atoma hai ko ife fa mau Ai te ko mai fa mau e vai nga ki loto le ni mita wo mo mita ngofulu pu a tonga hai kata kina ko tonga hai o lima a tonga hai kai tolo pe a ia hona que segala mo o te te pugiloto ma o nga balu hu ia te te fica balu ma o te fica balu wa te lagi halfway ka o ko o te te fa mau ko te na to ia i mo i he halfway ka te fa mau e te mia tonga hai pulu ai dia hon segala mo pulu tapi dia hona o gila ini meja pangfulu tau fufa be tau mega timika na timetonga hai fa fuki mega fika valu ele fika valu atonga hai me mea o gila ini mita wo aku mai tonga dia hona mo fi mani to be mita ni ho fulu ba o gelen tata o ka ku homo tu pasi mua ai fa foki mai vai ngai fa mau i la ni mita wo wa i ta fa ko ni tonga hai ya pulu dia hona dia hana gina ora ke kolo ke tuma pe kai nima
Tonga hai ki tolu aria hona. He tuia o aluha ke ia dia hona ona kai fitu atonga hai kai ono ni ma ka malu ma to ni au se ko ko e au da se ko ha Kurang lebih si kau ni si wah tapi pada apa kata kau lagi pada tak mau berada kata apa berada kau ni ibu ya kau ni kena usia apa tu aku je akah ni mai he si kuni dia hona main kilo to gila ini beda wo lele ya tu ya tonga hai pasi mai ke le kolo kau ni si wanima wanima tahafa kau ke film mana kapu hau le orang le orang le kau akah je tonga hai akah ya te tonga hai pulu hom le me le kolo to sai le kolo le kolo dia hona lele ya te le kolo dia hona wa toni ke laini off ya toni ke laini meta wa ke pasi mai pulu ke pika balu lele ya te pika balu ka guli ya tu ya hom pulu ya mbore pulu ya ki tonga hai si wah wanima tahafa kata kau ni Ife fa mau pulu tonga hai ai ko ba inga ni loto i meta wa i ta ko ni atonga hai si wanima tahafa kai ku kai ha ma ma ya na ko yono lima ha ma lu ma toma Mari porque ya ni la vaya que forma fola tu y en el Pacific timber in hardware cancel shipping therefore que Leyola Vital Enterprise lele et tong hai pulu nak watin ke lain minta hang full aku ya dia ke lawan no dia tu ni ba minta wawa minta hang full mau le pulu mau le dia hona le mai dia hona le mai le dia hona off le dia hona wa te tu tata wa dia hona ala pe kaya dia hona tata pe ni ma pe atonga Bukan takah lalu balahana, bahaya kai sepuluh mata jadi lalu bahu.
Akahia de pulu. Oho. Apa kaya pio tahatau kaya liao na. Akahia ese que quisa viu a palo, algo que kaya no palo na ya hana tahatau. Di lima aya ko malu ko. Malo para o main. Tolu ai timi liao na. Dan 5 pun ai timi atuma hai. Tiga. Oi. Que vai que alo que te dia alo kai. Alo no sei por aí. Tu kai mo hai. Aqui eu lá vai bukilan. Hai. Asia tu ko iki pamaulai ni auti. Baha mita ngofuru boy halfway. Aya aku pulu tonga hai. Iya te pulu. Mau ya tonga hai laku imege fesi. Le ime homo imege second. Oke, mati tu ke lain mita Afrika, mita ngofulu. Te lere ya tu huka, te mati tu ke lain mita ngofulu. Laku imege tatua. Aku mau buat tahu mau ke tim ini ya hona. Oke, papa saya te pulu. Lere ya tu tengah ya, ofet ke lain mita ngofulu. Aku mai tonga hai ya o mai ke senta le e du senta to glalo le e de be ha fe pulu mate de be ke laini mita hon fulu ok la ko te tau to a homo pulu ka va vi be no te to ha ko ni timi kun tonga hai le e mai o mai ke halfway. Laku ia te begi fesi, lere ia te fesi ya, laku ia te kikapu kau. Sige, tari ia tau kilalo, lere ia te pe homa te difene ko timi kena alia hona. Sige, laku imegi tafakwa hihifo. Lere tonga hai, ata puta tu aga hop, di ka hamo pulu, kaku play on be famau tega rakau te lere tonga hai mimi ofe toni ko mi tang full ba ulen tatao te mi tang full ba ulen tatao dia hona ka ku ki time out ai.
Ano buta au fico que ilunga pego ka pola ni. Io, vou feitar, vou feitar. Eu vou feitar e não tem uma dele. Agak hati itu mahal. Hati-hati kita lain minta uang yang terpakai dari awal. Iya tu ya tengah hari. Take a forward to the Timigan tengah hari. Bau ya fica fitu. Jadi ya terpulu. Tu i Roma tadi mereka tengah hari. Wah tu minta full perak ulah kita tahu. Alfa forward to Timigan tengah hari. Tu minta Tong full biak kalian datang. Toi laku ia tu tong hai pulu. Laku ia ke kapakau. Dede tapi kapakau oh tak tahu. Ini apa mau? Ini apa mau? Tahu tiada timikon tong hai. Kurang pengen tahu ni kau ni naik, kurang naik. Si wah bagi mata hafal. Kalau kau berbuat kau. Jika kita mahu ingat foi tahu tiada kau ni kau. Kau segala moni loto ialah ini minta wawa sepakat dia orang. Kurang juga ni yang berbuat kau. Lama kau peo, kau bagi orang ini, sekarang kau ni ambil kau. Si wah bagi mata hafal. Kau yang pemadalah mereka bagaimana atau dari ibu ya kau kadang berbuat kaya ibu bagi yang kau kaya ini kaya lah bagi harus dipotong malu. Laku ya dia mau mai ya tahu sih sama ke fafo ke mai bainga. Kaya pulu tengah hari. Kadak pulu ya hon. Jadi ya tu tengah hari, memang ya orang kelain tahu. Tu minta tahu apa yang kelain tahu. Ini faham mau? Tunggu kalau kita ariahan, beraki. Pula tengah hari. Tu minta ni apa yang kelain tahu. Jadi ya tu tengah hari, tu minta tolong. Cek malu hati biar tengah hari. Kau fiat tu kelain tahu. Tu apa minta tahu. Tak tahu tengah hari. Awak kayak kayu ngopulu. Tolu Pakai kayu ngopulu. Tolu ya mana? Tahu yang malu. Tahu kita tahu dia mana. Dia tak tahu. Wala pagkakatuya baik nga kaya itapak ko ni yahon na pero kung hay tahatolo yahon na kay tahawa kung hay
Timia Kristo Lugo, Timia Kristo Ha. Kau sendiri, kau sendiri, yang wakau. Orang itu baik mari saya berdoa saya berdoa. Orang baca buku, orang berfaham tentang kisah. Penso che poi tu poi me la che come quella ha torna tu e auguro ya honi Taulah ini ahli ko atere yamo toa tau gini ay timi ay wapra ko tamay tanah kalau Beliau bermataan beliau ko bersama ahli koteli kahana dari tokot kapteni. Sambil orang tua mata tahu ya kapteni ay bersama ahli. Oke, wah aja tim ini na keluar. Terus kedua, mata tahu dia akan kali final dari bola bola atau kusisaran. Kalau Wesley final, bola harus dia. Kalau breakaway, bola dia nanti ini Buat begini, tim ini na tolong kita pula. Mau apa tu betul kilau na Wesley tu. Penso che dimmi con segini romana pakai Lalu tu kena cuma Kalau kita akan pas-pasi pokok tema bukui faham yang Kristo berdoa hari kalau tema boleh yang faham yang Kristo responsab yang itu kah kalau yang tema faham yang Kristo berdoa Kristo hari mana kata pas-pasi yang tahu kalau kali ini kalau faham Adi, untuk yang mai dia hati dia faham kah kemudian dia mai bawa hati dia Ogenawa tinatawag nila ahon. Tali beko. Saya. Kau itu ngah fokus ni na. Ayah ngutimi. Sponsor ya La Seta. Kata aku ke La Seta. Tak pernah ni kau nak. Yang sudah. Angin berpawaan dari berarti di mana dia nak dia. Ia tapi lampu ini udah tomahan apa yang kita tahu ahok apa ini. Apa ahok ini? Nabi pa terhai tinetaki ai tapi lampu ini. Kalau saya harus mengaku kewan Allah Taala. Tolong. Berapa kali ada tempat lele? Waktu mati mikir lot malah kita yukin na veipa. Kalau spa mana kau fakir kaya ini kita punya ada. Kalau Coca-Cola, Coca-Cola main sponsors is Turkey anahi kondisi Dewan Allah Taala.
toki akahia te tolo e pulu. Ko si foki na e kirikiri te foki e atere e timi koni a tonga hai e na ni mga frutupu ma o mai he le kolo lele i mai fika valo tui to glalo ma o mai gi ova mai he lai ni mita wo akaha ya te hafe to te kiloto ke mala lere i mai he leo kolo ta mai le kolo au mai ni ki he vai o ngamari mala e ke tu itali to glalo i aka lere tapi mai ke figa raki lere e te figa raki a o dia lai ni mita hon fulu ke pas mai pulu lere e te figa ono atoloa ke uo mai ta ho mai ko timi ko na atere lagu mai laku mai be toloa ke tua ye ni laku ko mau fica valor pulu ka wifi fa mau pulu atolo ka te a timi koni atere te akai atolo ki he kolo aka mama o ni aka tin nei he lai ni mita hongo fulu Ada pemotore IC Wao ni matafa ka si kore aga ni nai Kore tu ke fawi fa mole ka ke mina paila o le ei ha sa le ni si ga si lava de ki family ni at Wao ni si wao ni matafa akahia te tolo alua te pulu o hala ka fok me vai nga Ika i ora nei ai akatautea hoia ui tu mau i pe kai no ai ko se ka fok me vai nga ki lai ne mita wo Wao ni si wa ni matafa akahia te pulu he timigana atere to mai ki lai ne hau auti mai ki lai ne mita ofi mai ki lai ne mita wo e ta faki atoloa kage pase atu ya ka go hike fa maula ni auti oku auti Pia karere ia na fa ko heta le koloko ni atere Pase de pulu ma ui e toloa Pase de pet Kage aka tu he hafe pulu kage alulahi Kage aka he piwa albege he vai ua Ki hafoi ka ku hifi fa mau pulu atoloa Ki he laine mita hango fulu e ta whake atoloa. Aka he atolo ke auti. Aka he atu ia auti. Ika ke auti ka te mau mai he time atere whafoki mai. Hae vai ngaki loto mau i he whesi. Lele i mai whesi. Ia o mai ke whika tahataha. Kapakau. Lele i he kapakau e pulu. Lele mai a mai loto ke le loto marie. Ka ko heki tu i ka ko ife fa mau tali fatu tamaki. Lele ia te fika fitu. Tu i toki lalo. Kage play on vai nga play advances da ter. Kage va ve tau hoa mai ko timi ko na me ka ko ife fa mau.
pulu a atere. Tautea te mikoni a toloa. Ai wa mea ki tokonga kia yung whamaule ne auti. Wanda mo si Hai kita totong ba. Dapat malah itu. Oi nanti anu kita. Iya tuh itu. That's fine. That's fine. And this one. Ai okay talano ai famau pemo kapten ni koni atolo. Ai na ia fangi tali fotutama. E whakaha ko he timi koni atolo. Ai au whiria a tere ke a kahi ki tō ke lene auti. Ue. Kadaka. Whiria a tere ke a kahi ki he kolo. Pe a ka lolo au pito eni a ka tueni me he halfway. Kei tū noa pēo ngō timi, te ke ahata tā. A kahi atu ia a tere, a upe kai hala whi aga. Aka hea tau renga kai te hu, I whihala aksi upe tāke ti, Mei hu. e i mau e pe kai. Ai aka matoloa me lai ni mita wawa. Tolopu mai a o mai ki loto malai. Kake tari ia te kapakau. Pasi te pe ki he whesi. Leo kolo. Lere ia tu ia o ati he lai ni halfway. Te whawhaki mai ki loto ki he te kei ia tu ia a tere a o ati ni ki lai ni mita honga fulu. Te whako ina toloa. Kake pasi mai a o mai ki he lai ni whikawalo. Te pasi mai timi kone a tere. Kake homa tau hoa mai koe timi kone a toloa. Lere ia te he timi kone papase te pulu sekeni senta kapakau. Kake homa tau hoa te timi kone a toloa. Tui ia tau kilalo. Laku i me pulu kiloto. Te whafoki me pulu kiloto. Lere i mai whikanima. Tui tau kilalo. Te laku i mai ki whikawalu. Lere ia te whikawalu. A tere. Hawhia tēnei ki lani mita honga fulu. Kake ko wifi whamau. Tau tea timi kona a tere. Ako ki... Ako ai whamau lene auti. Pembek tokan ki ai. Ai au ne hui e kapteni. Ai au ia te whikanima. Yellow ka te whikanima koni a toloa ki toa. Ai au mahalo ko e vainga whatutama ki hao. Tari ki o lunga.
pulu a atere. Te te vengi akahi atu here kolo ki tua. Akahi atu e ke leini auti. Auti, i loto e leini mita wawua ma mita hongo fulu. Li atu ia mau ia atere pulu. Kai ke helaku i mea kai pas mea o tau ia he tahatolo o auti ai. Kai toka auti. Pulu a atere. Kuna lele auti mau ia atere. Pasi mai ke fesi. Pasi mai pe ke kapakau ke sekeni. Lele ia te sekeni mate at ke laini mita wawua. Ke te tolo pe sekeni. Ka wifi fa mau. Ke rolo. Ai ako e ka te fa mau a tere. Pulu a tolo. Te teo ke akahi me ki tua. Akahi mai auti mai ki he laini mita hongo fulu i he tawhako na atere. Laini auti, pulu a toloa. Tolongi atu e toloa. Kai ke au mau ia atere. Play on, le te vai inga out ki halfway. Kei teket peti me atere. Kei play on i peka more pulu ki toloa. Te whafoki mai tolo e wa inga lere maa omegi he loto he laini mita hongo fulu. Kei play on pe whamau. Ha oti ke whika sekeni. Kei wawe tau hoa me koe timi a atere. Ka kuiwhi whamau, kau tea timi a atere. Hai a koe nokoni. Timi a atere. Kone peki e whauri, o e era, ka walu, fitu walu noa, o nonga, aro maru mai a hona. Anaki koe hopea rere, o poloka ia e hawa, ka koe nare, na ka polisi, na o tartari na mirai, anaki te koha ki whakata ane, a hopea rere. Kore atu whanonga, ka watu mua o rei hopea rere, na au mai tau. E whamau si kalame, pulu a toloa. Era, tā waru fitu waru noa, o ka ke whapāki ia, i he keiti. O whemau e ka polisi, o e ofisa ai, whemau e ke lava mai reo te hopea rere, e whakataata e a nua. E nua mai reo ka polisi. Kai ke. Lele ia te heo kolo. Kai ke. Lele mai o auti. Hike whamau lani auti. Mei tata o e timi kona toloa. Kako lele mai he lani auti. Kore whanonga, o whemau mai ka roa ofisa, whemau e rei polisi ia ke hume ki roton, kako ke poloka e koe e matapa hua anga. Kata ki whanonga, era, tā waru fitu waru noa, o ka roa ofisa ai na ruto wang mai ke kore atu, whanata anu mua, au ke iti ka lawa mere ke ka polisi o hume ki roton. Hei ia te pulu mau ia he timi kone atere. Pasi a taipe ke he kolo. Mau ia re kolo. Akahi mai pulu. Au mai ke laini mita ua. Teke, o mai lere me koe tahua me koe timi atere. Teke. Lere ia te whikatahanima kone toloa leo kolo. Pasi mai a kake mau. Te mau pe he whikatahaua kone toloa. Lere ia te pulu wawa. O whia tu mei mea ke toi mita hongo fulu pe au ke laini tatao atere. Lagu. Kai ke vai ngā pe timi kona toloa. Toi mita hongo fulu pe au ke lain tata. Ke teket pe timi toloa. Laku i meki he kai ke hapo toi timi koni a toloa.
Ai a koe no koni. Kai ke ko ia ke kalanoa e. Rata pe whamalo ke PDH, Deadline Transit Shipping, ke ko spin ko leola au ma Waitohi Enterprise. Whakaua dai pe ki ai mo e lasita. Yon lo sponsor vainga ko ia o ahoni. Kaki aka tolo ki kolo, aka loto kolo in. Aka hea tu e tolo o hu. Ana ke aka ia tolo a tol, kai no ape a atere. Por porinha no futuro é com o povo, para tocar aí todo, o povo não a corresponder. Kalau ada kau tahu farau, mau bea mai ahon, kau famon, ia tali di fai masa kita farau, ia pakai tu fai mau. Ki te uki akahea te ate, akahea tui a o ati ki laine mita woua. Mao mai a he reo kolo, lerei. Kata ki whia walu, lerei mai a o mai ki laine loto e mita hafulu. Ke, laku e te ki reo kolo, akahi mai e tolo. E kolo a tolo a o mai ki laine mita woua e te whakatere. Te whafoki e te atere ki loto malae. Laku ia tiki tua ki he senta, te laku i whawhoki mai ki sekeni. Lele ia te sekeni tui tō ki lalo. Pa wifi whamau. Pa te a timi a tere. Hei au ki whetongi la vea, hoi tō taha ki tokoto me he timi kuna a tere. Hei au ki wakai e tō taha ko ni, au ki hoko whatamaki ai.
Ke tau te timi whamau e timi koni a toloa, pulua atere. Ai au whiria atere ki nau oka ki kolo. Ke I tolu pea toloa ki he noa a atere. Pe akaten me laini mita hongo fulu. Akahe atu ia e atere. Alatu. Ohu! Alake kai atere o tolu ki he tolu a tolu. Alakai ai Koristo mau whakatataui, ai kai o Koristo tu kou tawaki tolu. Mau e whanau e whaima. Tau maaria wito e ahoni. Matunga i angalere e Pacific Timber and Hardware, Te Ilang Transam Shipping, Courts, Pinko, Te Leiola, Pepe Foke Vatai Enterprise, Pemo, Nasita. Akahia te pulu he whesi koni atoloa. Mau I mai he hawhi koni atere. Te akahi whawhoki mai pulu. Hao migi loto ki he halfway. Te lako ia te whikawalu ki he whikatahanima. Mau mai he whesi. Lako ia ki sekeni. Huwawe ta hoa tua timi atere. Kaike. Laine mita hong fulu eni ta whaka atere. Teke te timi kona toloa. Teke te timi toloa au ni kiloto ki laini mita wua mo mita hongfulu. Lako I mai au mai ni. Kari ia te peia. Lako ia te timi kona toloa. Fuwawe ta hua mai timi kona a tere. Te lako I whawhoke te tawhawha ke. Ova timi kona toloa. He laku pia toloa ka ko auti e pulu. Laku atu ia auti e he laini mita wua pulu ate. Kaya laku mai pulu, mau ya tere pulu. Laku mai ki whikatahanima. Akahi mai hare o kolo. Kai ki hapo atu ia whikatahawha. Kai tō pulu. Te horamui ki mui au laini mita wua he ta whakatoloa. Kai lere I mai he time toloa. Lere I mai he leo kolo ka he kea mai ki loto he laini halfway. Kai ke. Te kei mai a tere ki tua ke laini auti. Au pasi ki loto. Mau ia whesi kona toloa to lere I atu ia ki loto ke laini mita wua. Mita hongo fulu. Kei lere ia te toloa au atu ki loto ke laini mita wua. Laini mita wua mita hongo fulu. Kai ke. To lere ia te whesi kona toloa. Lere ia te whesi kona toloa kai kai. Wawe te tauha ki toi mita hongo fulu pe au ke laini te tau. Toi mita fit. Kai ke. Ua mai tahu hoa ki timi atere. Toi pe mahalo nai ha mita nima pe au ke laini te tau. Kai ke. Kau te he whamau e timi kona atere. Aia oku tepipe ka lere. Aia oku whiria toloa kena waka ki tua.
Au tieni e he laini mita nima. Tolong mai pulu he tim kuna toloa. Mau ia toloa. Kai kau ku ife fa mau. Ai ka tepi pe kau te atele. Kau ku ofe tene a toloa ke lenta tao. Ala tu o tatao a toloa. Ala ke a toloa. Balu ki he tolu a atele. Mupo ataka alia. Aho mana tolo ko Karena dia kenal baik, baru dia tahu. Jika ini baru dari ayah tahu. Ayah kau fofa tatauin kau dia ni, ayah le pahoko ia timi guna toloa. Ayo ala ke kayo nima kai tolu pe a atere. Au kata ke ovalu ke tolu pe a atere. Pamalata tai peta o sponsor ki aoni ai ko Pacific Timber and Hardware. Pe foke Thailand Transam Shipping, Ports, Pingo, Leola, mai to enterprise ka pe foki ki he. La Sita Production New Zealand. Malola ya tu nga iho sponsor ke la bagen kama fola raina ko ya ya. Que te que acá ya lo tolo acá ya tu yahu alwa ke kayo ngo full atolo ki he tolu a tere Kata kamu boleh kau lihat awak pakai TV, orang dia buat tahu kamera yang ini untuk orang pakai tahu, awak dah dua bulan kemarin. Jadi pakai tahu lagi dua. Kadang kau ni mai kau coach ay TV, na firma pun na usti pe ay inu na orang TV. Aka he te atere pulu wa ki la intata ko ni atolo. Teke te aka hi fa foki mai a he Leopolo. Aka hi mai o auti. Ofi mai ni ki loto I la ni mita ngo fulu pe mo halfway. Kamu fulu ko iso ko tolo ko iso ba. Kalau ngete pulu mau e hafe ko ni atere. Laku ia te tau tua. Dele et mau ia senta. Te hu me senta ki loto. Ike. Hu ia tu he Fowedi. Kaya te fafoki mai laku mai ke tau tua lele mai ma fika fulu. Ko mai pe ke se ke ni. Kaya ki fa to ya ma u ya ti ma toloa. Lele mai ti ma toloa. Lele mai me ya ke len tatao. Kaya tatao atoloa. Alwa kaya kai ala ke kayo tahanima ki he tolu a tere.
Ai ana vangi atu ia he fesi ko na tolo ka hon fu. Ai tau tua ko ni a tere. Te ni a kahea te pulu. A kahea tu ia o hala. Kei tumau bea kai, tahanima. Ki he tolu a tere. Lumau mai te kai, o fu mani mai ko isto ko ko isto na. Akahea dia tere pulu. Ha wat ke lain mita wa ta faka tolwa. Lere I mai he ai ke pasi atu ya. La ku ye la placo te metoloa. Ka tu a la. Kai ke. Homo pulu. Okay, play on be fa mau. Ko e fa mau na no kon. Pulu a tele. Sigalamo lain mita hang fulu I tafakoni a toloa Laku me pulu atere kake no kon ia he taku wif ke fa mau ke pulu pe atere o filia atere ke aka ki he kolo Agora pehina e whamalolo tohunga ki he Pacific Timber and Hardware, Dayland Transam Shipping, Courts, Bingo, Leola, mai Vaitohe Enterprises, ka ma na Sita Protection New Zealand. I he lava ke a sonsa ai vainga ko ia o ahoni ke whamafola tuia I atape moerea. Te te wata atere ke akahi ki he kolo. Aka tau tea. Akahi adia atere alma alunga. Ohu! Ala ke akaya atere ono ki he
Nima Kai au hu, aga kai o Kristo ngā ono, i o fuma ni ma ka sori po. Aka hea te tolo e pulu. Ma o mai e atere. Okay, ofi ateni ki laini auti. Te whawhoki me pulu gloto. Lere ateni, ofi ateni ki laini mitahanga fulu. Toi pāsi atu ki he leo kolo. Akahi mei he leo kolo atere. Ka kuifi whamau, tau te atimi kona toloa. Tau te ai whamau e timi kona toloa. Whiria atere kina oka kito. Akahi mai au auti mai ki e laine, ofi mai i loto, i laine mitahongo fulu. Pulu atere. Tolonga te pulu, mau e atere, pāsi atu ia he hawhi ki he whesi. Te mau ia he tō e pulu. Kei play on be whamau, ka wifi whamau, ai a koe knock on. Ika, kei knock on ka koe puke pulu. Whiri ai a tolo ki aka ki he kolo. Kei tu mau pēa kai taha nima, ki he ono a atere. Ya ka mama o fogeni ya ka hatuni me laini me taonga fulu. Olo mui aka ka hatu ya o hu. Alwa ke ka ya tolo ta havalu ki he ono a atere. Aka he subia so hu. Tahavalu e ono. Ai koe lava kakato ia e konga no raki. Kaulahe a hauni e Kaulahe a hauni. Ai au tahavalu ai a toloa ki he ono a atere. Pamalo a te ke pato a whanau, no ko te i he paketa te whairua. Kau a whanau ai tare ni ki pau he tau whanau, tau whakatua miri ai, ka kai whainga mari, ki tau whakawhe ai, ki kai whamiri, ka kai whenua e tau ai tare ni ki he tahau. Whamaloa te peki he Pacific Timber and Hardware. Te mo te lunch and some shipping, courts, bingo, leiola, te whepefo ke Vaitohe Enterprises, me Nasita Production New Zealand.